Allez, مثلا سلاق لازو فلاون, je suis en train de partager. ولا هناك ما زمرة parce que كما كينوني ma page تيرحم ربي, c'est pas grave, c'est pas méchant. C'est à vous de faire le travail si vous voulez. Tanemmirt nwen. Partagez au maximum. انا هكا اهلي الاربع اهلي. Eh oui. يوث la page ينسى وقادنش خدمت كاع فرناج. C'est rien du tout. جعلنا هذا la page ما تروح. دنيتنا أكثر حفو من لغاية هذا la page. سينيا دي ترقمتيني تاين تبغام. C'est tout à fait normal, je vous comprends. حوزة كنا ندكنا la manière de حوزة كنا ندكني قلق. نعمي. ناس. Moi, pour moi, l'essentiel, le message passe. Qu'on n'est pas des menteurs, الحمد لله. نبغض dans les bonnes conclusions. هذا في اللق. هذه conclusions تقريبا انا وكس كي ديما. انا واقع هضرن ثيدت. Voilà. ناس نرنو يثاقي، نانسى البارطاجي دي قيمان. لأن on est déjà à 20, ça va, ça commence. قبل signaler la page, 20 plus 2-0 derrière. قبل تبدو ال live. اسمي شق من وسام. Voilà. Oui. Bon. Voilà. أقلنا لقويني إلحان. Alors. أزل لكم تزل فلاون نزولي قبيليين نزولي قبيليين نزول كون دم مثلا وكذا يحملن وكذا غيتعزوني كذا نتعزو sans exception. أزول كوا في les villages في تذرين في تمورة القبايل أزول في l'Algérie entière. الساكين كان الناس répondre فرحات مهنين اف les mensonges نقولان ال live كيضلي تيوا حق ربي مثلا رجع يتوال واشي في الحديث الى وين الحونه في تيدتس نبض داريوس la conclusion هذا ديك bonne conclusion tous les mensonges ارسم دار الطابلة ومازال c'est pas fini, ça c'est qu'un début. Mais avant de commencer à parler de ça, j'ai envie de transmettre un message. اي والله على الاربع على ترى يتقارب ماكاكي بدل مكان روح او ولا لقيتها واش من هذا. Alors j'ai envie de transmettre un petit message à une organisation terroriste. Je suis fier de le dire encore une fois. Depuis 2020 et maintenant tout est clair. Je fais appel parce que si j'ai fait cet appel, il fait partie de mon combat cet appel. Le seul qui nous depuis 2000 à 20 il n'y a rien d'autre. Alors c'est qu'il الحق داري والتسواف خاطر مي تقرا حذاري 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 تشاني داك تشاني صبر غسل الحمد لله. Aujourd'hui, je suis en position de force et j'ai gagné sur tous les plans. J'ai gagné sur tous les plans, ya. Politique, historique, honneur, tout. J'ai gagné sur tous les plans. Je suis le plus heureux au monde. الحمد لله, mais de voir une bonne conclusion de ce genre. Qu'est-ce qui s'est passé? Depuis 2020, il y a une page terroriste. Même le propriétaire de la page, il a reconnu en 2020, était géré par le Rachad, les islamistes. Et ils ont commencé à m'abattre, ils n'ont pas réussi. Rachad, il n'a pas réussi, le Maki n'a pas réussi. Après لحقد الماك derrière, 6 mois après لحقد avec 250 000 pages. Paf, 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 taper, taper Amirouche, ça n'a pas marché. Aujourd'hui, القبيلة راني دتار ربي راهي دتار la justice de mon pays راه دتار تار كي يغلط مازال يد les procès نو personnels وذاك c'est une autre paire de manches, mais c'est comme si que ils sont dans ma poche. اما دي فرنسا اما دا j'ai pas à me casser la tête, c'est les preuves qui parlent, les preuves ils sont là, c'est une organisation terroriste. Alors, ils ont tenté de toucher à mes enfants. غاضي كان يوستمطوس qui s'est mêlé dans des trucs où ça la regarde pas du tout. العرض كان كنا ندفع اها la photo ينسى وانتي تسنعثا مالك رب حبيبي تيسان ولا خاصو يتيدي شقا فاس انتي تسنعثا. Il avait commencé à s'attaquer à moi. معليش توسد كي soi-disant تسنيي جمالي من يتمثل ما سنغت خاطر ولا les photos ينس ما سنغت ما زريغ ما ثاقي ما تمطوث نغذ خطأ. Je vais aller droit au but. Il a touché dernièrement à ma fille. خاطر ثورة نثني leur travail psychologique, c'est quoi? Ils ont tout tenté. Dénigrer ma personnalité, fait ça, fait ça, fait ça, ça n'a pas marché. وقال Satan, on va toucher à ses enfants, peut-être il va. Vous savez, c'est quoi? Parce que c'est quoi la définition d'un homme déterminé? يمجو هذا اسمي فغنا الكيرا en 54 خدمنا راه يوراو نسنا مولانس d'accord تخميم غير يوراو وكذا. Ils ont touché même à la vie privée de mes enfants. يراك قارن دعمي روشي قرقمن. C'est exactement, attends. Aïe aïe aïe. 2295 jours. 2295 jours d'insultes. Fois 4. Je suis pas loin de 5000 heures. 5000. 5000 نسوية. نرقمات. 5000. C'est pour ça que la justice تعطل دي فرنسا. Il faut justifier tout ça. De menaces de mort, d'appeler à mon assassinat, de tout faire. Ils ont tout fait. الحمد لله ça n'a pas marché. Alors حاشاكم الزايدة ياكي عاشور ما اتفق الله يفدي لعنيك قايدر ميسنجر la photo نلفاني ثمتو ثاقي والله يتمثل تناس au départ تناس السنة ميروش والله هرجي jamais vu خاطريغا c'est simple, je vais être simple avec vous et clair. لو كان مي ولا la photo ينز ديال live ثاقي لو كان يتزرع يتكروازيغ كان يبوس دي دونيتيو وزمير غير غاتتسوق parce que c'est un cauchemar, un cauchemar, ça s'oublie pas. Son visage, c'est un cauchemar. وزمير غير تتسوق cauchemar ماكي d'accord. Alors c'est pas une personne qui peut passer inaperçue. Il a été envoyé comme les autres. Moi, j'accuse pas les gens. Ou pour autre chose, dans une femme de dignité, une femme de principe, il peut pas monter dans un live de ce genre. Impossible. Un homme de principe et de valeur, il va avoir peur. أثيدي والي عميس أثيدي والي خاليس أثيدي والي مس بولتماس dans une page مثلنا ألا غطيح سكوكوس ذوك. Alors ثاقي تروح بدا طيح يتحمل تروح أرضينا فاين نظام sans que je rentre dans les détails تروح على la page هاكي أرجو كان أرجو كان سمحتي هاتا هيا ثماثن واليث مسكي دبا. وريت ما تكذبها est-ce que c'est un cauchemar نغال لو كان دي تربى ساعة دريا ستوشيرا يوراو بوياض. Il parle pas de ma fille, il est adolescente mais elle est très jeune. Il sait pas qu'il peut la traumatiser. زعما il a trouvé le prétexte que j'ai parlé de l'autre. Sa fille est venue de naître. Non. Il y a rien, il s'est permis de dire que j'ai modifié. Je modifie jamais ses paroles. Quand il parle de quelque chose, c'est comme une balle. Une balle, une fois qu'elle est sortie, elle ne revient pas. C'est ça. Que j'ai parlé de pour la dernière fois. Parce que normalement, si je cite leur nom, je vais me laver les dents avec de l'eau de Javel. Alors, je vais me brosser les dents avec de l'eau de Javel. Hein, le nettoyage avec de l'eau de Javel. Au lieu d'utiliser le dentifrice, je vais utiliser l'eau de Javel. Voilà, pour que, hein, ne trouve pas le زعما, le prétexte de. Hein. Alors, moi je lui dis, n'importe qui peut lui poser cette question. 3 ans assis sur une chaise, à insulter Amirouche tous les soirs. Tu vis de quoi? Hein? Je sais, bon, tu vis des aides sociales. Un cas social, c'est un cas social. الله غالب. Peut pas, un bonhomme comme ça, il peut pas faire un avenir. Quand tu fais des lives, tu as une famille derrière qui écoute. Le langage des macaques derrière, ta femme, tes enfants entendent ça. يا حفيظ أور الديرة غير تمعيش تمثيلنا أور ذا حضرة كما يساوي غير نفقاو عند وخام نروح نخدم mon live ذي برا. Respect à la famille, respect aux voisins. ديالي ور يسيري دارت غماسيس يسبرو un vrai Kabyle. هذيك ما سدي يتسار هذه la page كي هو تسمع سيسن نا ثمطوطي هو تسمع سيسن ور ترى اساسا. Non, ça c'est privé, c'est des trucs يخدم عليك سخلط على شعبان de رمضان. Alors ce bonhomme, pendant 3 ans et demi, de 9h du soir à 5h du matin, insulte Amirouche. C'est pas une feuille de route, Tagui. Il l'a reconnu, la il l'a reconnu. Et en 2020, c'est la Rachad. Mais qu'en 2020, j'ai porté plainte contre les militants du Rachad. Alors, il m'a confirmé ma plainte officielle. C'est bon, il l'a confirmé. Il a oublié de le dire au service de police, la brigade antiterroriste, quand ils l'ont convoqué. Mais tu vois, monsieur ne peut pas dire que non. Il ne peut pas. J'ai le live. Alors, hein? Les choses, elles sont claires. Ça. Et qui parmi vous pendant 3 ans à dire de 9h du soir à 5h du matin, quand est-ce qu'il aura le temps pour ses enfants ou pour sa femme? Je lui dis, va faire l'ADN. Parce que quelle est la femme aussi qui va accepter ce genre de bonhomme à la maison? Une femme digne de son nom, une femme de dignité, une femme de principe. Allez, casse-toi. Allez, prends tes bagages et dégage. On est bien d'accord. Même le la famille. ما تسمح c'est les vulgarités tous les soirs. Sa famille تسلم. Est-ce que c'est honorable? Est-ce que c'est normal? Qui cautionne ce genre de comportement. Alors سيني نقول لك وي كيف كيف رقمتها في مان وندوز معاهم الساقي تهضر في الاول parce que bon, on a cité le prénom de ma fille, mais معليش كزريغ la justice هي دارت تاع moi je suis pas un mec violent, je suis pas un mec qui insulte, j'insulte pas. J'insulte pas. إني داين تفغام أميروش غلاي في اللون أميروش ولا رقمارا أميروش ماشي ذا قجونا مكونوي رقم غد en 2019 تيقادني كانوا ما تعاود نتورا tellement ولحقنا راه اي سنيرفيني وكنا ثني درقما تيقادني وما تعاودن تيقادني الشاه quitte à refaire, oui, mais je le referai pas. Je vais rigoler au tribunal. أما ذي ثمورتي وما ذي فرنسا. C'est ça mon but. Ça mon but, moi je fais les choses. إناز داز لمن لسوالي وم comptable يرنا اللي capable. جارز يعني ذاين كان. Eh, vous avez pas affaire à un imbécile quand même. Vous n'avez pas affaire à quelqu'un qui naît de la dernière pluie. Alors les choses se font tout doucement. لا هذا منين امين سمطوط والله ما رقمك كميت باش تراجعوا ضنشتا باش تحضر تسجل في دي لاباج اللي روح اقراكم توفيق دم كان ميلاقا اقراكم tu es un cauchemar dans un zoo. C'est clair et net. Voilà la réponse que je peux te donner aujourd'hui. Tu es un cauchemar dans un zoo. Alors Amirouche, il a toujours côtoyé les femmes avec un certain niveau, les femmes respectueuses et de bonne famille. Pas ce genre de cauchemar. C'est pas de mes fréquentations du tout. Bonne continuation pour les insultes. ترى l'essentiel. Monsieur فرحات يا حبيبي ويا حبيبي يا ثمرقات يا ثمرقات نيقو مرقع كاين يا حبيبي c'est un peu trop. Alors vraiment en ce moment, il y a des moments de joie, il y a des moments comme ça, c'est la vie. La libération de certains détenus kabyles. Et il y a de l'autre côté aussi du Rachad, l'État fait pareil. أما le côté Rachad, أما côté Sagui, on va vous donner quand même certaines preuves que dans notre pays, il y a une justice. رقمت دماغ ما درقنا مسيح تكرهم تيدت. غادي نبداو par exemple إظلين فرحات مهني يخدم ذاك خدم dans live une interview avec Abane Meziane. Il a parlé de tout, de rien. Et il a fait son analyse. C'est pas du tout le même comportement qu'avant. Déjà hier, j'étais sincèrement, c'était un soulagement pour moi qu'elle a reconnu quand même une chose, la plus importante. Il l'a dit dans l'avion de. Et il y a 2 ans, depuis 2020, depuis les premières arrestations, les jeunes Kabyles, tu es responsable. Elle est mis qu'il a reconnu. Je suis responsable de tout ce qui s'est passé. Magnifique. Magnifique reconnaissance. Mais, s'il l'avait reconnu, les débuts, c'était en 2020, mais comment ça n'a les jeunes je l'ai appelé un milliard de fois des lives, va dissoudre ton mouvement parce que ça va être un danger grave pour la Kabylie. Au contraire. سوا شو كشمنا كو كذا قيلان ديال الحبس. السي اللي ثني كشمنا كان ملال. Je l'ai dit en 2020, c'est là ça. Parce que c'est que je suis en position de force. Amirouche ne dit pas de mensonge. Les services de sécurité algériens, un quart d'heure après, une heure après, 3 heures après, على حسب الوقت مكسلال, سيول هذاكيني militant du MAK arrêté. Il y a la plupart واللي نرى le MAK. Mais quand si vous le confirme, ça y est. Pour les enquêteurs, c'est bon. خاطر le journal Siwel, c'est pas une page de Facebook. C'est la colonne vertébrale du MAK. C'est l'officiel du MAK. إلا نخدم la part des choses. ماشي لا militant يتدينا انا كاع فيسبوك هذا الدين تنتشو. Journal Siwel ما دي سوفايون ام ال Parisien نغم نغم المجاهدين مورثنا نغم Liberté, c'est ça, tout ce qui est officiel وتلعب رئيس. Alors, les autorités داكي les enquêteurs متفنيون durant l'enquête لاني قال تطافن 12 14 15 يوم سي ولا في دي حرق خاص وين لا innocent ما دي confirmer الماك وكي c'est notre militant et auparavant قبل نحبسن شفير سير live de فرحات les contradictions ينس إنايا كي قال اي خدمنا كي دي فيسبوك sont pas mes militants, sont pas les militants du MAK, ce sont des agents des services. لو كان يحرجن les militants نهار الوقت اللي ah ouais, je suis un militant des services, هيا شكيت il fallait lui casser les reins de cette manière. Non, ils l'ont pas fait, bon, c'est leur problème. C'est leur problème, ça ne me regarde pas. Moi, j'ai tout fait pour les défendre et je suis là à combattre pour eux jusqu'au bout. Aya. تاوينتنا الحبس. C'est وليت confirmé تاوينتنا الحبس. Mais اساكي qui peut me dire le contraire؟ Au mois de juillet عندنا خاطر نسى des vidéos نوغ les détails إن كون درنا هكا كي on va le détailler. Mois de juillet عندنا j'ai mis l'État algérien en échec qui va libérer nos détenus avant le 5 juillet. Je lui ai répondu. C'est le seul qui a répondu. Il n'y a pas eu de libération. D'accord. الساقي, ils ont libéré certains détenus. Le 13, إن شاء الله, c'est la totalité. نفرح tous ensemble. مثل بوين الحبس هنا كتجمعنا كل قبايل الحبس. Ce n'est pas vrai. جمعنا الحبس يقادوا ميت confirmé, mais les services de sécurité, ce sont des militants du MAK. وري وين راه كبير الحبس فرحات un grand mensonge يغلفك ديال القد الكذباكي وكذا ميت confirmé. Ce sont des militants indépendantistes makistes يبوين غير الحبس. Clair et net. Les vidéos sont là, les articles sont là, tu peux pas échapper. ولا تهدر de bouche à oreille. تهدر sur les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, c'est un média très lourd. Rien qui passe inaperçu. La politique, c'est comme ça que ça se passe. نتا دينا متى les militants اكوا الحبس اي غار. C'est pour séduire les Kabyles, la Kabylie اللي تشني في هذيك la Kabylie تحقد même la condamnation إنك 20 ans de prison ولا شنو حركن. Je suis fier de ma Kabylie. Ça, vraiment, la Kabylie cette année a marqué un point très très important pour notre existence. والو وين تيخدمن وين تيكرسن سوفوسيس هاتي في كان ستوغ سي des merdes هكا. Alors, القزاقي, on est en mois de juillet, c'est ce qu'il a dit. إناياس j'ai mis l'État algérien en échec وقادت l'État ولا قالنا راه جاب قالنا يا فرح مش مو ولا الناس après الناس من لن وقادي ديفغن ندورن فلانا احصوت باللي نكونين نوم اثانو غنتن تورس كيفي les militants ياكي ديفغن هكاكي يقبايلين هاكي مالا راه غير درنا نازكا او غنتن فهم à peu près le mensonge ندي صواب. ثورة يرسد الطفلة سد الطفلة كيقال je suis responsable. Eh ben, de ce côté-là, aujourd'hui, je peux dire que je suis fier de toi. Tu as reconnu quand même une petite partie de tes mensonges. On attend la libération des autres. Et toi, il faut que tu saches que ça, c'est le premier dossier, 20 ans. Il va y avoir d'autres. Jusqu'à l'assassinat de Jamal Ben Ismail, jusqu'à au feu de forêt. Attends-toi, attends-toi. Voilà la fin de carrière d'un homme qui construit sa politique sur la base de mensonges et d'insultes. Un parti, un mouvement sans programme, un mouvement, oui, le programme du mouvement du MAK, les insultes, les mensonges, le manque de respect. Parce que c'est les غير اللي كذا رحنا نقلب نديسي ولا قرنا ما بغينا ساعة طنهنية وناس يعني ما تستعمل ال programme ماشي نروح سيول الو سيول كي كان ال programme. Ça, c'est des militants, c'est comme ça qu'on fait la politique. Un militant d'un mouvement, qu'est-ce qu'il nous connaît, il reste comme militant dans un mouvement. Le programme ثورة par cœur. كانوا تنحشم غالا وتنحشم غالا ما يديبوزي يباس بسم الله محمد بن لوصيف cadre ex-ministre دينا سميس زين ما كيبوس نسقسي ناس الدموع ناس ولا ريتشو الحال إنا كشو ناس ميون دينا يوان عندها ال programme كاين ولا ستيني نروح رسيوال ناس كذا كان يبغى دغري ما قديونا وانت يحشو هذا ونيني الكوغري غير في كيد ال programme شي غير الشقاض كاين رسيو شي كادر في كيد ال programme كاين كاسيد غير الشقاض كاين القلب غادي يسيول كاين يجي du temps à perdre نيتني tellement كولاش وني سنين كان ال programme ما كاسين نروح رسيول حتقرب دي سيول اتوصل 3 سوايع و 16 ما كتفخو تديكوتي حتى le projet du MAK. Le projet, c'est les insultes, c'est les accusations. Parce que ألا ودي يمسني سماسن وين إلا نزديق ويسامس فما كان. Alors ترد نعرض عاد نسقدش اللايف كي نسقيض اللي il est très intéressant, c'est pour ça voilà. هذا سمعتي كان انا ديكن انا دي انا ذاكن اقلاق. الو الو. الزولا يا ماكيزار. Ça va يا ماكيزار؟ خويا تحسسنا وانا كاع. لا الميرتك تمقرات. مثلا قلا ça va. Comment ça se تشويسين la chaîne كين يوتيوب تنميرت نون تمقرانت. ارنو تبارطاجي تاع شي طوح. قلا ساكا 75. J'ai commencé avec 10-15 personnes la semaine dernière. قرا قريبه 80 déjà, c'est pas mal. مازال لا شاك نروح la page تشاتي غريت ياخ بيبليير دما ما يظلي les interdictions هاك شي باش قرنا الغاشين يروح اريد ريمن je m'en fous de ça. Alors bon, ال sujet نغ le plus important اساكي ما يبغى ربي غادي نسقردش كرا التمثال كرا les mensonges هاك ونسارى المعنى باش كان دنيني القبايل وطيسنا زاش نخدم غادي نساعد vidéo par vidéo القبايله تسلن ما تساعد كان la vidéo نتقرا خاطر je travaille avec le même portable, d'accord? J'espère كنت تزماره خاص تكزمك تتعاود غاش vidéo, d'accord? اتي نساعد نسل الجماعه واتي نسقردش غور غناية مثلا. أقلا غزة إذا ما شرحت مهني ما شرحت مهني زول السلام في كرزم parce que les nouvelles والكرزم تاعها يظل لي la justice الجزائر condamné 20 ans de prison ferme باز راه une réaction تمزوري la réaction تمزوري صغوري لكن ماشي بزاف اللي يحزنونا لا فرحه سوي اللي ديفون في الحبس فكاين كثير la réaction تمزوز يعني مادن كينيو ندفتر القضية ذاك اليوم. ايوا الله يركرها هكاكي en plein live ثورا كاكي تيوا هكاكي تروحو الصوت إلا قال ما عاود فاغد كشما حميدة كما تصور ضيد en plein live. سمحت انا كان.